Gini mulu. Iya nih yang gini. Nangis. Bukan nangis, benahin rambutnya. Oh, pegawai salon. Pegawai salon, rambutnya panjang ke depan dipindahin. Pindah ke lain RT. Bukan, ke belakang biar nggak ngalingin mata. Ah, Udah soak kamu. Beh, apa kabar Beh? Baik. Beh. Gimana? Lu kalau cari dandanan yang ngepas ngape? Dari tadi. Nyesor mulu, Hen. Iya tenang, tenang. Yang lu mau ambil apaannya? Kue. Hah? Kue. Kue-kue jauhan. Kue-kue tangan lu mau nyerempet. Ini kan ngambil bisa begini tuh. Tuh bisa. Ngapain begini kue? Apaan? Narji kemana anak kita? Ya makanya itu abang. Aku tuh kangen banget sama si Narji. Ntar juga dia balik. Apa sih? Apa? Kenapa? Sibuk banget. Gue kangen sama anaknya. Iya. Sama Narji. Lu kan bisa dari sini. Enggak, gue mau ngasih tahu lo. Bukan. Nah, iya lo. Kan kuping gue bukan ini doang, ini kuping gue juga. Bilang aja dari sini. Sibuk banget, sumpah. Ini kan gue di sini nih, tuh. Bilang ini dari sini. Lu ngapain dari sini? Kan dari sini bisa. Dia kangen sama anaknya gitu. Ngapain jadi dari sini? Emang aja ada yang lu mau serempet. Abang, abang. Hah? Abang gimana dong abang? Pengen ketemu si Narji anak kita satu-satunya, Bang. Emang lu udah berapa lama gak ketemu dia? Hah? Udah lama banget abang, udah. Oh, Narji anaknya tuh? Iya. Turunan siapa? Iya. Ah, bikin yang kayak gini. Lebih mirip orang ya. Apaan ini? Maksudnya ondel-ondel? Emang anak gue bikin yang kayak gini. Oh ini, gue kira ondel-ondel. Anak gue. Narji anakku. Ganti peran dong, ganti peran. Kenapa? Anak. Anak kayak Dracula. Nih anak kalau 3 kali dia pulang aja tengkok emaknya geroak. Mami. Lagi bro, saya bisa jadi anak nggak? Hah? Nggak, saya kayaknya nggak pernah dapet peran-peran. Nggak. Anakku sayang. Mami, aku kangen. Narji, anak lu doang mama. Narji, kamu kemana aja sih? Mama kangen. Aku kerja di Bali, Mami. Sekarang kamu udah jadi orang hebat dong. Anaknya masuk grup band, Bu. Kok grup band enggak? Itu kangen. Kangen, yang nyanyi. Kangen rindu. Kamu di mana? Di mana? Kamu nggak ke mana-mana. Kamu di mana? Kamu di mana? Aku kemana? Kamu kemana? Di mana? Ya kan ya? Nggak begitu lagunya. Wo. Kangen band yang gini mulu. Iya nih yang gini. Nangis. Bukan nangis, benahin rambutnya. Oh, pegawai salon. Pegawai salon, rambutnya panjang ke depan dipindahin. Pindah ke lain RT? Bukan, ke belakang biar nggak ngalingin mata. Ah. Udah soak kamu. Beh, apa kabar Beh? Baik. Beh. Gimana? Lu kalau cari dandanan yang ngepas ngape? Nggak ngepas gimana, Beh? Tadi pakai kacamata hitam lu jadi kayak capung kober. Tuh, lihat. Ini udah keren banget, Pi. Babe, minum dulu. Iya. Apaan? Ngapain? Mas saya, itu mas saya. Dia berharap nyingkap gitu ya. Jangan, nggak boleh. Kenapa, Pi? Kenapa, Be? Minum. Kenapa, Be? Itu barusan. Aduh. Aduh, Babe. Kenapa, Be? Aduh, kaki gue. Sakit, Be? Ini sakit, Be? Kenapa, Be? Aduh, Be, kenapa? Kaki gue ketiban sepeda. Iya, yang mana yang ini yang sakit? Iya, udah. Bangun, jangan ngelawak lu mau pamit. Pamit. Itu oleh-oleh buketnya. Anak lu ngasih oleh-oleh, makasih banyak. Kasih. Enggak semuanya. Satu-satu. Belum ada yang dikasih loh. Ini ngerampok ini. Oh, dia ngasih. Iya bentar, belum semuanya. Enggak, ini mau megang gini. Ini gini tuh. Oh, mau gini. Iya lo kalau mau banyak. Kalau dia mau begitu lo biasa aja gini. Ngapa jadi jauh banget? Sulas. Mana lo? Ya? Nggak urusan ini. Belum. Satu-satu ini bukan semuanya. Satu-satu emang sang ibu. Belum dibagi. Borok sikutan lu. Bilang aja kalau nggak ngasih. Anaknya bapak samanya. Nih mau dikasih nih lo. Nih, dikasih tuh. Apaan? Stang. Oh. Stang itu. Hoi, nih. Nih stangnya nih tuh. Wah, lo pindahin nih. Iseng tuh dari lo kecil tuh. Begitu sifat lo. Apaan setang di depan lo lihat belakangnya. Ah, lo, gue lo kata iseng. Jangan pulang dulu, nih oleh-oleh dari Bali. Tuh. Sini yang dari ngomong. Bali tuh. Lu nggak tahu depan belakangnya. Nih depannya yang ada terasnya. Nih. Tuh ambil buat lu. Oleh-oleh dari Bali. Telur. Hah? Telur. Nggak tahu telur ontak kali segitu gedenya. Masa lo nggak tahu itu? Nih. Hei. Belum lu standar lu lepas. Ini buat siapa nih? Buat gue ya. Nah itu buat lo. Lu kalau udah dapat udah masuk. Udah masukin situ tinggal bawa pulang. Ngapain lu pakai deketin gini? Nggak kali ada lagi. Nggak ada lagi cuma satu. Mau dikasih lagi kali kan? Nggak. Ini. Tuh. Orang nggak ada rasanya nih sama ini. Nih. Wah, dua dong. Nggak, milih yang mana nih? Ini apa ini? Tuh. Milih yang mana? Pilih yang mana? Ini milih yang mana? Ah, gue sih maunya buah. Lah itu buah. Itu buah. Masukinnya kagak bener nyeplos. Oh ini. Pale gue lo longok. Apaan sih lo? Tuh, kasih situ. Lah, tadi udah dikasih atu. Tadi nyeplos. Paling lo. Anak lo tuh ngasih sama gue pertama satu. Lo lihat, lo dengerin. Terus gue mau pulang, dipanggil lagi, dikasih lagi. Harusnya dua. Yang ini juga, yang ini juga. Ah, bilang aja lo nggak ikhlas. Waktu lo mau masukin, nyeplos. Banyak omong lo, udah bilang aja lo pelit. Banyak urusan gue. Percuma kita main dari dulu, dari kecil. Apa? Sifat lo nggak berubah-ubah. Lo yang salah. Pici aja merah. Gesper hijau. Lo orang udah kue talam. Balik ah. Iya. Kemana? Balik. Salaman mulu dari tadi. Babe lu mana? Be. Ah. Nih, nanti mah sayang sama Babe. Nih yang paling mahal, beli di Bali. Wah tuh, aduh. Dari tadi 1 jam muter aja nggak balik-balik lo orang. Nggak akan mau balik nih. Jadi dia manggil lagi katanya mau ngasih oleh-oleh, tapi nihil. Lah itu dikasih. Iya ini kan udah. Tadi yang aneh aja dua diambil bapak Atu. Terus dia mau ngasih lagi tuh. Lo malah godain gue ngasih. Pelit lu. Baju. Kasih dua dong itu. Cuma kita omongin juga itu di sifat orang. Udah. Udah biarin dia kayak gitu deh. Udah dapat kan tadi atu. Nah orang sarap udah dapat atu. Ini Babe nih Narji beliin. Paling mahal dari Bali. Gua nih. Wah Be, apa tuh Be? Wah iya. Lalu gue lihat. Wah cakep nih kayaknya nih. Bagus. Oleh khas Bali. Cocok nih buat lu. Ini Wo, ini aneh Wo. Iya, pakai Pi. Aduh, ada cowok-cowok lagi. Biasanya kalau aku pulang belanja pasti digoda-godain. Ada api nggak, Meng? Ah.